Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye irya nino mu mago ya kure, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, abari muri Afurika mu bihugu bitandukanye cane cane muri Zambia, Kenya, Uganda, mu bihugu vy'ibibanyi mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu seruko no mu bumanuko muri Tanzania, mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru yacu reka tuyatangurire mu gisata ca politike, aho abatavuga kumwe n'ubutegetsi bwa Gitega cane cane abashigikiye umutama Agathon Rwasa barungitse ikete kwa Evariste Ndayishimiye ku mukuru w'igihugu, bamusaba ko agomba guhagarika umugambi w'amatora kuko ngo biboneka ko amatora atariyo aza imbere, ahubwo indyane ziri muri politike arizo zigomba kubanza gutorerwa umuti. Benshi ngo barabona ko n'ubundi ata matora ahari bivanye n'uko ata mahiganwa azoba ngaha muri ayo matora. Benshi barabona ko amatora atazoba arimwo umushingamateka Agathon Rwasa, ngo Agathon Rwasa babona ko ari we ashobora guhigana n'abakandida bazotangwa n'umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe wa CNDD-FDD. Bakavuga ko rero umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye mu gihe indyane abahunze igihugu zitari zahera, biboneka ko hanze y'igihugu hariyo abantu benshi cane, kandi ico gitigiri c'abanyagihugu b'Abarundi bari hanze y'igihugu, abari mu Rwanda, abari muri Tanzania, abari muri Congo, abo bose bategerezwa gutaha bakaza bagashira hamwe Abarundi bose bakubaka igihugu kugira ngo indyane ziriko ziravugwa muri buno butegetsi zihere. Kuri ubu rero ibintu biraboneka ko bibandanya biba bibi cane. Iryo kete barungikiye umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ngo biraboneka ko ata kintu na kimwe yigeze ashaka kubikorako, ata kintu yaciye yishura abo bamurungikiye iryo kete. Urwo runani rw'Abarundi bavuga ko bipfuza ko indyane zihera, amatora akazoba izo ndyane zaheze. Mu gihe batipfuza ko abo Barundi ngo bataha, biraboneka ko ata matora azaba ngaha mu gihugu c'Uburundi, ngo kuko ayo matora yarahejeje guharurwa. Igitigiri c'abazotsinda n'abazotahukana ayo matora barazwi, bo mu mugambwe ya CNDD-FDD, ngo kuko mu yindi migambwe itavuga kumwe n'ubutegetsi biboneka ko ata muntu azovamwo abaserukira, n'uwo bazohitamwo azoba ari intumwa yatumwe na CNDD-FDD kuja kwinyegeza muri iyo migambwe itavuga kumwe n'ubutegetsi. Naho kandi reka tubabwire ko umusoda w'intwazangabo yo ku rwego rwa koroneri, ifite peti rya koroneri, yagirizwa mu bari gutembagaza ubutegetsi umwaka w'2015, akaba yarapfungiye mu ibohero rya Gitega. Kuri ubu ngubu ariko aratabaza, amagara aramukitse, agwariye mu bitaro vya Gitega, kandi ngo ata burenganzira ahabwa bwo kuronka abavuzi no kuronka imiti bikwiye, nk'uko amakuru ava ngaho muri ivyo bitaro vya Gitega. Iyi ntwazangabo yo ku rwego murantunga ni intwaramuheto yo ku rwego rwa
koroneri iriko iratabariza muri ivyo bitaro rero benshi bakaba bavuga ko ubutegetsi bwa Gitega butitaho abo bose bivugwa ko bagirizwa umugambi wo gutembagaza ubutegetsi, barafatwa bunyamaswa nk'uko bigenda bivugwa, bafatwa nk'ibikoko nk'uko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye biboneka ko ari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, cane cane ashaka ko ngabo bose bagirizwa ko bagize uruhara muri birya vyabaye mu mwaka w'ibihumbi 2015 imigumuko igatangura yegeregere intureka ngaha mu gihugu c'u Burundi, bagirizwa nyine abashaka gutembagaza ubutegetsi, ngabo bose arabarondera yipfuza ko abahana. Bamwe barahunze igihugu bari hanze y'igihugu, abandi barafashwe barahagarikwa barafungwa, kuri ubu ngubu bari mu mabohero. Ibintu bikaba biboneka ko bizohava bitera ingorane zikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abenshi mu bahunze bamwe bakaba basaba ko rero umukuru w'igihugu ivy'amatora agomba kubiheba akategura ibiganiro bizohuza abarundi bose, indyane ziri mu gihugu zikahava zihera, hama bakabona gutegura ayo matora bipfuza ko azoba arimwo impande zose, kandi ko abatavuga kumwe n'ubutegetsi badashigikiye cane cane ubutegetsi bwa CNDD FDD, ubwo butegetsi bakaba barabuhozemwo kera mbere y'umwaka w'ibihumbi 2015, ariko bivanye no kukonona amategeko ibwirizwa shingiro ry'igihugu vyakozwe n'umuhisi Petero Nkurunziza, bakaba basaba ko rero umwanya n'umwanya bagomba guhagarika ivy'amatora hakabanza hagatunganywa ibiganiro bihuza abarundi bose kandi bikarekurira bose kwitoza, uwushaka kwitoza akazokwitoza ubirekurirwa n'amategeko canke uwo amategeko aha uruhusha rwo kwitoza akitoza, bagakura ko ayo mategeko akumira abarundi nk'uko bigenda bishikirizwa n'abo barundi bahunze igihugu cacu c'u Burundi bakaba bari mu makungu. Tuvuye muri iyo nkuru reka tuje mu gisata c'ubutunzi mu gisagara ca Bujumbura. Kuri uyu wa mbere vyiriwe ari ingorane zikomakomeye cane kwiyunguruza, kuko bivanye nuko igitoro co mu bwoko bwa mazutu carakenye cane, carabuze ata hantu upfa kukironka ku masitasiyo. Nyamara bamwe bakibaza ni gute igitoro co mu bwoko bwa mazutu gikena, nyamara igitoro co mu bwoko bwa esanse co gihari, kandi ngo inzira bizanana inzira bicamwo kugira ngo gishike ngaha mu gihugu c'u Burundi zoba ari zimwe. Hakibazwa ukungene igitoro co mu bwoko bwa esanse co gishika ngaha mu gihugu c'u Burundi mu gihe igitoro co mu bwoko bwa mazutu caciye gikena. Ni mu gihe imiduga minini minini nko mu bwoko bwa kwasiteri, amabisi yunguruza abantu ngaha mu gihugu c'u Burundi, amenshi muri ayo mabisi canke muri ayo mamodoka yunguruza abantu muri rusange akoresha igitoro co mu bwoko bwa mazutu, nyamara ugasanga igitoro co mu bwoko bwa esanse co naho nyine mugabo kitaboneka ku rugero rwiza, co kiraboneka gake gake, ariko igitoro co mu bwoko bwa mazutu kigaca gikena. Benshi bakabona ko rero kwiyunguruza bizohava bigorana cane cane ko izo modoka zikoresha mazutu arizo zitwara abantu benshi icarimwe. Bakaba basaba rero ubutegetsi bwa Gitega kurondera ukungene igitoro co mu bwoko bwa mazutu naco kigomba kuboneka, niba ata
kinyegeje inyuma y'uko hanyegezwa nyine ico gitoro co mu bwoko bwa essence ntigice gishika bakarangura canke bakagura igitoro co mu bwoko bwa essence gusa akaba arico kizanwa ngaha mu gihugu c'u Burundi narirya kidakemura ingorane zo kwiyunguruza ziriko ziribonekeza ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone hama ugaca uja ngaha iburyo ugafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa. Amakuru yacu nagagaruka nagahwane.